سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث سبيل الدموع سبيل مريح Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu bihi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karim ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin Ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minin. Wa qala aidan syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti. Shadaqallahul azim. Amma ba'dah. Hadratal kurama wal fudala wa zu'ama al a'izza, sedaya para sepuh bini sepuh, para alim, para kiai, wabil khusus sedaya Dewan Takmir Masjid Nurul Falah ingkang tansah kawula mulyakaken, sedaya tokoh masyarakat lingkungan Masjid Nurul Falah ingkang tansah kawula ta'zimi, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah Masjid Nurul Falah, hadani Allahu wa iyyakum. Alhamdulillah, puja lan puji syukur kita haturaken wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Sehat kewarasan badan kita sedaya alhamdulillah saged kita ginakaken kangge nglampahi ibadah lewat salat subuh berjamaah disambung kalayan silaturahim wonten ing majelis taklim punika. Kathah tiyang ingkang dipun paringi kemauan tapi mboten dipun paringi kesempatan. Kita sedaya alhamdulillah dipun paringi kemauan juga dipun paringi kesempatan. Purun jamaah, purun ngaos sekaligus dipun paringi kesempatan sehat wal afiat. Ugi kita sedaya kathah ingkang dipun paringi kesempatan tapi mboten enten kemauan. Maknanipun apa? Dereng pikantuk hidayahipun Gusti Allah. Mudah-mudahan kita sedaya ingkang sampun saged nglampahi ibadah lewat silaturahim pinarak wonten majelis taklim punika mbekta manfaat, mbekta maslahat fiddin wa dunya ilal akhirah. Allahumma amin. Shalawat ugi salam kita sanjungaken dhateng junjungan kita baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Harapanipun kita sedaya ingkang sampun ikhtiar usaha derek nunut ittiba dhateng syariat ingkang dipun bekta dening Kanjeng Nabi, mudah-mudahan benjang wonten yaumil qiyamah kita sedaya kalebet umat ingkang pikantuk payung syafaat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Qala al-muallifu
rahimahullahu wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bimadadihi wa a'ada alaina min barakati ulumihi amin. Qala wa inda huslis simal wa inda huslis simali lan nalikane membasuh asta ingkang kiwa ya ingkang kiri. Anggenipun basuh asta ingkang kiri berdoa doanipun Allahumma inni a'udzubika ang tu'tiyani kitabi bisimali au miwara'i dhahri. Niki doanipun kalau wingi ingkang sampun kawula waos doa membasuh kedua tangan ketika asta ingkang kanan. Kula nyuwun sami doanipun Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisabai yasira. Ingkang sampun dipun bahas enten tiyang niku masuk swarga kalayan hisabai yasira, hisab ingkang ringan, ingkang gampang nggih. Ingkang ketika membasuh asta ingkang kiri doanipun Allahumma inni a'udzubika an tu'tiyani kitabi bisimali au miwara'i dhahiri. Allahumma duh Gusti ini temen sune ingsun iku a'udzu nyuwun pangreksa, nyuwun dipun jaga. Bika nyuwun pangreksa bika kelawan jenengan. Permintaan kita nggih dumateng Gusti Allah ketika meminta dijaga nggih pertolongan nggih saking ngarsanipun Gusti Allah. Nggih niki ada insur iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Inni a'udzubika kula nyuwun a'udzu pangreksa sinten ingsun bika kelawan panjenengan Gusti dipun reksa dipun jaga antuk tiyani ing yen toh paring panjenengan ni ing ingsun kitabi ing kitab ingsun bisimali kelawan asta kiri kula au miwara'i dhahri utawa saking wingkinge dhahri niku punggung kula, dhahri geger kula bahasa Jawanipun. Dados niki doanipun Kanjeng Nabi ketika membasuh kedua asta nggih. Ketika membasuh kedua tangan Allahumma a'tini kitabi biyamini. Ketika membasuh kedua asta ingkang kiri Allahumma inni a'udzubika ang tu'tiyani kitabi bisimali. Ngiyataken menguatkan hujjah tenggenipun ayat-ayatipun Gusti Allah. Bilih besok teng yaumil kiamah khususipun niki napa hari hisab nggih. Dados hari hisab niku kula njenengan sami nampi kitab, nampi buku rapot kula njenengan sami, buku rapot isine buku amaliyah kita sedaya wonten ing dunya. Saat di dunia nggih salate, ngaose, sedekahipun, sedaya amaliyah-amaliyah baik, amaliyah-amaliyah jelek dicatet tenggene setunggalipun ayat niku nggih. Enggak ada ungkapan yang terungkap lepas dari mulut kita illa ladaihi raqibun atid. Nah niku nggih. Tengenipun ayat niku, tengenipun setunggalipun ayat dipun dawuhaken tidak ada kalimat yang keluar dari lisan kita illa ladaihi raqibun atid kecuali tercatat lewat malaikat raqib dan atid. Para ulama sepakat nggih. Terus nyuwun sewu ada pandangan termasuk tenggene nggih niki mazhab Ahlussunnah wal Jamaah bilih malaikat yang harus kita hafal kan ada 10.
10 itu yang tercatat dalam Al-Quran itu ada 8, Pak. Yang tidak tercatat dalam Al-Quran mungkar nangkir. Nanten nggih. Raqibun atid tadi ayatipun pun kula waos nggih. Illa ladaihi raqibun atid. Malaikat Jibril, Mikail wonten sedaya niku. Nggih, sedasa sing boten tercatat dalam Al-Qur'an 2. Malaikat mungkar dan nakir. 2 itu yang tidak tercatat. Milo ada kaul yang punya pendapat, kaul itu ngendikanipun ulama bahwa ketika nyuwun sewu, ketika ada orang tidak percaya adanya mungkar nakir, pertanyaan di alam kubur, enggak masuk kategori tiang kufur, Pak. Enggak masuk kufur, ngoten nggih. Karena apa? Ya karena memang tidak tercatat dalam Al-Qur'an. Ya, ada yang punya pegangan seperti itu. Tapi ada yang menyatakan, itu walaupun di dalam Al-Qur'an enggak ada, banyak hadis-hadisipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang nuntun kula jenengan sami pemahaman di antaranipun kedah iman wontene pertanyaan di dalam kubur yaitu mungkar dan nakir. Ngoten nggih. Niku mangke hadis. Terus tenggenipun Al-Qur'an enggak ada malaikat mungkar dan nakir. Nah, yang ada ini raqibun atid, pencatat ya. Terus nanti di hari kiamat yang sudah dicatat oleh malaikat raqib dan atid buku niku mangke hadisipun nyambung kathah nggih Pak nggih. Di antaranipun kula njenengan sami amaliyah ibadah setiap minggu, setiap pekan, 1 pekan ngoten nggih, 1 pekan itu dipun catet ya mulai kula njenengan sami Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis sonten menjelang maghrib niku ingkang dipun catat dening para malaikat dikempalaken wonten ing langit. Pintu langit ngeten nggih. Mangke setahun sekali amaliyah niku pun numpuk 1 tahun dipun naikkan wonten ngarsanipun Gusti Allah setor setiap 1 tahun. Niku enten riwayat hadis. Saat napa niku? Saat nisfu Sya'ban. Ngeten nggih. Mila mangke kula njenengan sami mirsani kenging napa njenengan puasa dinten Senin Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendikan Isnin niku hari Senin adalah yauma wulidtu. Hari di mana saya dilahirkan. Jadi hari Senin kula sami puasa, niat puasa sunah Senin karena Kanjeng Nabi menghormati hari lahiripun piyambak. Nah, ketika ditanya puasa kok Kamis puasa? Karena Kamis sonten amaliyah kula njenengan sami dipun tumpuk tenggene langit. Ngeten nggih. 1 pekan tumpuk, 1 pekan tumpuk, 1 minggu tumpuk. Lah maka 1 tahun berketepatan dengan nisfu Sya'ban. Mangke nisfu Sya'ban nggih. Mila kathah para ulama mangke ketika nisfu Sya'ban niku berdoa lewat membaca surat Yasin 3 kali. Di antaranipun Kanjeng Nabi juga ada hadis, ada 5 malam yang doa hamba Allah tidak tertolak, di antaranya nisfu Sya'ban. Terus nyambung ngoten nggih. Terus napa amaliyah niki nyambung. Kalayan napa amaliyah niki maksudipun amal kula sami dicatat dening malaikat raqib dan atid yang 1 pekan dikumpul ditumpuk mangke setiap setahun sekali dipun setoraken wonten ngarsanipun Gusti Allah. Lah mangke tenggene alam barzah setelah hari kiamat kula njenengan sami niki wonten ayatipun nggih bakal ngadepi yaumal mahsyar digiring kula njenengan sami menuju mahkamahipun Gusti Allah. Lah teng mriku runtutanipun nggih pun disebut teng Al-Qur'an Pak. Runtutanipun kula njenengan sami nampi buku amal ibadah kita sedaya wonten ngarsanipun Gusti Allah. Fulan bin fulan tampani sedaya. Lah teng mriku digambaraken teng Al-Qur'an kathah, Pak. Wonten sing nampi ngagem asta tengen, asta kanan. Lah niku sing mangke disebut ashabul yamin.
Mangke wonten sing nampi buku atau kitab amaliyahipun piyambak, buku rapot piyambak ngageme asta kiri. Niki sing disebut ashabus simal, ahli kiri, ngaten nggih. Nah, mangke wonten malih Al-Qur'an juga menyebutkan bahwa nanti ada orang yang menerima kitab niku boten ngagem asta kanan, boten ngagem asta kiri, tapi ngageme geger, Pak, punggung. Ya niki ingkang nate kula ceritakaken dhateng majelis punika napa nggih kados lare SD nampi buku rapot keranten rumangsa, Pak. Ngaten nggih. Rumangsa mboten nate sinau niku mangke diumpetaken. Ngumpetane mesti nang mburi, Pak. Niku simbolis atau ya niku praktek ingkang Gusti Allah. Bahasane napa nggih? Insting. Instingnya manusia ketika malu niku ya malu karena sudah merasakan kula njenengan sami niku pun dados insting. Nampi buku rapot saking Pak Guru langsung dipun tampi langsung diumpetaken. Niku gambaran teng Al-Qur'an wonten. Ngoten nggih. Besok tiyang nengarsanipun Gusti Allah nampani kitab, nampani buku rapot boten ngagem asta kanan, boten ngagem asta kiri, tapi napa wara al-dhahri. Nah niki nggih. Lewat di belakang punggung ning gegeripun. Saking isine, Pak. Ya otomatis niku tanda-tanda, makanya Gusti Allah maringi tanda-tanda nek ngagem asta tengen tandane dakhalal jannah. Amin Allahumma amin. Ya walaupun makanya tetap secara manual ngaten nggih tetap diadili, Pak. Yang Gusti Allah kepengin ningalaken Gusti Allah niku maha adil, Pak. Terus walaupun nanti nggih setelah di hadapan mahkamahipun Gusti Allah ayat-ayat Al-Qur'an dihisab, oh sampean ora usah dihitung, masuk surga. Niku sing yadkhulunal jannah bighairi hisab. Enten sing dihisab hisabai yasira. Wow, kula sami nyuwun Allahumma a'tini kitabi biyamini ngagem asta tengen wa hasibni hisabai yasira. Yang kedua adalah ketika membasuh kedua tangan, ketika tangan kiri berdoa Allahumma inni a'udzubika an tu'tiyani bisimali. Ya Allah kula nyuwun dipun jaga ampun ngantos besok nampak buku amal kula kanthi asta kiwa awara idhri atau lewat punggung kula. Nah, niku alamat dados tiyang ingkang napa dakhalan nar, masuk wonten ing nerakanipun Gusti Allah. Nauzubillah min dzalik. Sumamsah mongko nuli basuh ngusap. Jadi ada istilah ngusap, ada istilah basuh. Benten Pak nggih. Jadi Al-Qur'an niku teliti. Nggih. Termasuk ru'us niku cukup ngusap. Nggih. Ayatipun kan ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati faghsilu ghusala yaghsilu ihsil faghsilu basuh. Membasuh harus wujud toya, Pak. Ada toya, ada airnya ya. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, ketika wajah asta niku ngagem faghsilu ayatipun. Wingkinge wamsahu biru usikum ngusap. Mila Imam Syafi'i cukup jenengan habis membasuh kedua tangan, ketika kepala niku cukup dibasahin dengan air yang baru. Boten kenging setelah kula membasuh kedua tangan kan masih basah langsung ditempelaken teng kepala boten sah wudune, Pak. Nah, terus kula kedah meyakinkan niki basuhan kedua tangan, asta tangan. Allahumma inni a'udzubika min Allahumma inni ini as'aluka Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisabai yasira. Setelah 3 kali baru asta kiri, setelah 3 kali pun 3 kali asta kiri kan ini masih basah.
kok langsung tempelaken teng sirah. Tek mboten sah wudune. Kedah bima'in jadidin, dengan air baru. Artinya ini kan udah kedua tangan udah dibasuh. Setelah sudah dibasuh, kita harus mengambil ketika di kolam dibasahin lagi. Ini basah. Basah dengan air yang baru. Ketika di keran ya tinggal diselonongaken mawon. Niki basah dengan air yang baru nembe ngusap kepala. Nah, niki sing disebut wamsahu biru usikum. Jadi ada kalimat husl itu membasuh, ketika wamsahu mengusap. Ya, sama ketika Al-Qur'an itu dibantah Pak ya. Nah, ketika dibantah, masa Nabiullah Yunus masuk ke dalam perut ikan kok enggak rusak, enggak mati, kok saged mawon idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Itu bagi orang yang iman langsung ayat Pak ya. Tapi ketika orang-orang yang teliti, orang-orang yang ahli kritik ngaten nggih, enggak mungkin. Akhirnya dibuka ayat. Ketika dibuka ayat, ternyata di dalam bahasa Arab juga ada kados kula njenengan sami, ada kalimat makan, ada kalimat minum, ada kalimat napa nggih? Menelan. Nah, ternyata dalam Al-Qur'an boten make kalimat makan, Pak. Faltaqoma, iltaqoma itu maknanya apa? Menelan. Berarti ketika menelan berarti wujud badannya utuh. Itu orang-orang yang orientalis banyak yang masuk Islam gara-gara kalimat ini Pak. Faltaqomahul hut, kemudian menelan hu ing Nabiullah Yunus, sinten sing menelan al-hut, ikan yang sangat besar. Jadi ditelan, ketika ditelan badannya utuh Pak. Nah, jadi teliti dalam kalimat ya, termasuk ini. Makanya dalam Imam Syafi'i termasuk juga Imam Maliki ya, cuma Imam Maliki itu berpendapat lewat ayat famsahu biru usikum harus seluruh kepala, harus seluruh kepala. Di Imam Syafi'i ya niki Imam Maliki nggih, nggih kula njenengan sami nggih ketika niki pentingipun bermadhab Pak. Mulane nyuwun sewu sekedap kula rada lepas dari materi ngaten nggih. Apa hikmah kita bermadhab? Karena niku wau kula njenengan sami Islam tidak langsung bertemu dengan Rasulullah. Itu sudah menjadi kehendak Allah juga Pak. Ke bawah setelah kurunnya sahabat kan banyak orang yang mendapatkan ilmu dari Rasulullah tidak seutuh para sahabat. Ngaten nggih? Tidak seutuh para sahabat. Sahabat pun ya banyak tidak utuh Pak. Banyak yang tidak utuh. Makanya kan ada yang kunut, ada yang enggak kunut. Ngoten nggih. Niku nyuwun sewu, mazhab 4 di bidang fikih itu khususnya Imam Abu Hanifah ya, itu langsung dengan sahabat. Imam Abu Hanifah termasuk tabi'in. Ya, jadi bertemu dengan sahabat. Kalau di bawahnya Imam Abu Hanifah, Imam Maliki, Imam Syafi'i niki pun tabi'in Pak. Enggak bertemu dengan sahabat. Nah, karena sahabat tidak utuh menerima ilmu ini pun saking Kanjeng Nabi, enggak utuh. Nah, maka berusaha para ulama menyempurnakan ilmu ini, dikumpulkan. Ternyata pun ya kadang ada yang sempurna, ada yang enggak sempurna. Nah, ketika yang sempurna pun pemahamannya beda Pak. Nah, nyuwun sewu. Kula njenengan sami enten mazhab Imam kula sami nggih Imam Maliki. Imam Maliki niku ketika wudu membasuh kepala, membasuh sirah niku harus seluruhnya, Pak. Nah, karena kalimatnya wamsahu biru usikum, ruus kepala ya berarti seluruhnya. Pakainya ayat. Nah, nek Kanjeng Nabi ketika wudu, Imam Syafi'i niki mengambil hadis lain, ada hadisnya dari tabi'in dari sahabat dari Kanjeng Nabi, dan itu sahih. Kanjeng Nabi wudu kadang pakai enggak keseluruhan Pak, pakai ngene tentang tempelaken mawon, nempel
berarti disebut wamsahu biru usikum ay ba'di roksi, setengah, sebagian. Dan sebagian berarti tidak harus seprapat napa mboten. Pokoknya kena. Istilahnya apa? Sekiranya itu ada di bagian kepala, toyak nempel teng rambut sing diubengaken kok masih di wilayah kepala, cukup. Niku pandangan Imam Syafi'i radhiyallahu an. Bahkan Kanjeng Nabi pernah nyuwun sewu, ada hadis lagi masih pakai imamah, Pak. Imamah nih bahasa kuno jami udeng-udeng niku nggih. Sing sorban diputeraken teng ngene kepala. Niku wudu Kanjeng Nabi. Niku nggih sahih hadisipun. Wudu basuh kedua asta, terus Kanjeng Nabi mendetoya ngaten ditempelaken boten teng rambute, boten teng rikmane Kanjeng Nabi, tapi teng imamahe. Nah, terus Imam Syafi'i niku be sebab imamah nempel kawit wau Kanjeng Nabi cukup teng imamah. Lalu kok berarti enggak wajib, bukan rukun membasuh kepala dengan seluruhnya. Nah, itu kan pendapat. Nah, menurut Imam Syafi'i berarti ketika ngusap kepala sebagian mawon cukup, rukunnya wudu termasuk ngusap kepala cukup sebagian mawon. Nih Imam Maliki enggak sah. Ngaten lagi, enggak sah wudunya. Ya, karena apa? Megangnya tetap ayat. Wamsahu biru usikum. Bot niki kangge napa wawasan kula njenengan sami ketika bermadzhab. Lah, ketika pandangan Imam Maliki mengusap kepala harus seluruhnya, ketika Imam Syafi'i cukup sebagian, berarti ada dua pandangan, Pak. Yang satu pakai ayat, yang satu pakai hadis. Nah, Imam Syafi'i kok pakainya hadis, wong ayat ada? Enggak, yang berhak menerjemahkan Al-Qur'an juga Kanjeng Nabi. Dan Gusti Allah pun ridho, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Berarti sama-sama, Pak. Sama-sama benarnya. Imam Maliki ngotot pakai Al-Qur'an, Imam Syafi'i cukup karena di antara mengamalkan Al-Qur'an derek Kanjeng Nabi. Nah, jadi ada dua wudu, yang Imam Syafi'i sah, Imam Maliki kan enggak sah. Satu, ketika kula njenengan sami tawaf, ngoten nggih. Ketika tawaf, terus kula njenengan sami tawaf syaratnya 4 mazhab wajib wudu, Pak. Nah, ngaten niki mulane make kula njenengan sami kedah bermazhab teng mriki, Pak. Harus wudu. Maknanya Pak, harus suci dari hadas besar dan hadas kecil. Mulane make ketika sakniki pun enten teknologi nggih, ketika tiang estri, lah engko tung tiang estri head pripun niku disuntik riyin, kesane dalam jangka 1 minggu lah pelaksanaan haji tidak ngoten nggih, menghindar dari ini. Nah, ditunda mennya. Pun karena 4 mazhab harus pakai wudu, artinya harus suci. Nyuwun sewu. Ketika tawaf niku campur aduk perempuan dengan lelaki. Ngoten nggih. Perempuan dengan lelaki. Di situ nanti ada 2 mazhab lagi. Ketika tempelan dengan perempuan lain, menurut Imam Syafi'i batal, kan ngoten. Menurut Imam Maliki enggak batal. Cobi umpama kula yang sami wudu pakai Imam Syafi'i. Ngaten nggih. Terus tawaf nggih. Nah, nyuwun sewu. Menurut Imam Maliki, wudune Imam Syafi'i kan ora sah, Pak. Lho kok mboten sah? Wong mboten jami'i ra'si. Tidak seluruh kepala. Ngaten nggih, satu. Yang kedua, begitu tawaf ternyata nempel. Perempuan kan harus wudu lagi. Enggak mampu, Pak. Akhirnya, berarti aku harus pakai mazhab Imam Maliki. Yang wudunya habis wudu, tempelan kulit dengan perempuan lain enggak batal. Nah, supaya kula njenengan sami
dianggap tempelan perempuan dengan perempuan lain itu enggak batal, kan harus pakai pendapatnya Imam Maliki. Bagaimana kita akan pakai mazhab Imam Maliki? Bersentuhan dengan wanita lain, ngaten nggih, bersentuhan dalam kata lain kulit dengan kulit dengan orang lain itu enggak batal pakai mazhab Imam Maliki. Sementara wudhu kita tidak dianggap sah oleh Imam Maliki. Kula wudune Imam Syafi'i, Pak. Cukup tempelaken teng kepala sah. Begitu tempelan tiang estri, kula nganggep oh enggak batal. Sisane sampean nganggep ora batal. Iya, menurut Imam Maliki enggak batal. Oh, oke. Jenengan wudune menurut Imam Maliki enggak batal, tapi sampean menurut Imam Maliki durung wudu. Belum wudu. Kenapa belum wudu? Karena wudunya jenengan melune Imam Syafi'i. Nah, maka di sini dibutuhkan bermadhab. Ngoten nggih Pak nggih. Terus pun kewajiban kula jenengan sami napa beragama nggih kedah bermadhab, karena zaman kula jenengan sami pun jauh dengan Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Gerbong kita, lokomotif kita Rasulullah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Yang penting ngilmu kita napa nggih, gerbong kita dicantelaken teng gerbong depan sampai lokomotif. Ngoten nggih. Sampai napa bahasanipun das-dasane kereta ngoten nggih. Jadi saat niku kula njenengan sami Kanjeng Nabi dugi teng swarga, ya kula njenengan sami kegandeng menuju swarganipun Gusti Allah. Niki membahas sumamsah napa membasuh apa nggih sirah nggih, setelah membasuh kedua asta kula sami ngusap, sanes membasuh sirah ngusap kedua wamsahu biruusikum. Itu mengusap sebagian kepala niki pandangan saking Imam Syafi'i radhiyallahu an. Wakul lan ngucapa panjenengan sumamsah udzunaika, mongko nuli ngusap panjenengan udzunaika ing telinga kalih panjenengan, zahirihima nggih punika jabane telinga, wa batinihima lan batine jerone. Artinya ketika membasuh mengusap kedua telinga kula njenengan sami mboten cuma luar niki berarti teng wingking niki nggih luarnya, tapi juga di dalamnya. Makanya nanti dua driji ini masuk ya, yang ibham jempol niki di belakang, yang asta napa telunjuk niki ke dalam. Jadi di dalam apa mengusap kedua telinga. Bimain jadidin. Terus ketika ingin mendapat ini sunah, mengusap kedua telinga hukumnya sunah. Ketika ingin mendapatkan kesunahan juga dengan air yang baru. Ya, dengan air yang baru. Enggak boleh masih basah langsung diusapaken mboten kenging. Kedah pakai telinga ingkang dengan bimain jadidin. Wa adkhil lan lebetaken panjenengan musabbihataika ing driji penunjuk, driji telunjuk nggih, kalih panjenengan fi somakhoi udzunaika ing dalem lobang kaliye telinga kalih panjenengan. Fayattabi'una ahsanahu. Allahumma asmi'ni munadiyal jannah fil jannah ma'al abrar. Donganipun niki. Allahumma duh Gusti kula nyuwun asmi'ni, kula nyuwun midhangetaken panjenengan ni ing ingsun munadiyal jannati ing zat ingkang memanggil swarga. Udkhulul jannah. Maksudnya besok ya enten kalimat niku, enten kalimat tengene Al-Qur'an niku ada ulama yang membagi apa ayat ya, ayat-ayat
orang masuk surga ada yang tadi ya biohiri hisab, nanti muji syukure datang Gusti Allah nggih beda. Ada yang hisabnya berat, pokoknya hisabnya bahasanya napa nggih teliti nemen. Niki ne dangu nemen. Lah makene pun lolos. Niku make enten doa Allahumma alhamdulillahilladzi adzhaba 'annal hazan. Ya Allah, alhamdulillah saya sudah lepas dari sesuatu yang bisa membuat saya susah. Ngoten nggih. Lah kula njenengan sami nembe dados terdakwa bedeg-degan lolos napa masuk penjara. Ngoten nggih. Niku sami benjang kula njenengan sami sowan ning ngarsanipun Gusti Allah ngadepi hisabipun Gusti Allah nggih susah nemen. Lolos napa mboten lolos napa mboten. Mulane angger ketika lolos niku teng Al-Qur'an nggih enten kalimat wa qalu alhamdulillahilladzi adzhaba 'annal hazan. Mereka yang masuk surga karena hisabnya berat, dia akan mengucapkan alhamdulillahilladzi segala puji milik Allah yang telah menghilangkan kesusahan dalam hati saya. Itu orang-orang yang masuk surga beda-beda, Pak. Ya enten sing mungel bersyukurnya datang Gusti Allah beda-beda nggih. Mulanipun niki enten doa ketika membasuh kedua telinga, ngusap nggih. Ketika ngusap kedua telinga donganipun Allahumma asmi'ni munadiyal jannah fil jannah ma'al abrar. Ya Allah, kula nyuwun jenengan mirengaken telinga kula mireng panggilan suarga. Oh, nek kula sami umpama dipanggil fulan bin fulan udkhulul jannah, masuklah ke dalam surga. Mudah-mudahan kula mendengar niku kalimat niku. Sebab tiang nek mendengar udkhulul jannah berarti masuk surga, Pak. Malanipun ketika ngusap ke telinga niki membasuh telinga niki berdoa Allahumma asmi'ni munadiyal jannah napa fil jannah ma'al abrar. Ya Allah, mudah-mudahan kula dilebetaken tiang-tiang sing ahli mendengarkan panggilan surga bersama dengan orang-orang yang baik. Amin Allahumma amin. Niki nyuwun sewu sering kula matur nggih Pak nggih. Terus kenging napa kok selalu diiringi doa. Mulanipun nggih mung kula njenengan sami nggih kedah memang sakniki pun zamanipun pun kathah napa nggih. Ternyata nggih tidak mengingkari, Pak. Para ulama-ulama ahlu sunnah wal jamaah pun ketika sudah teliti sekarang kan sudah ditemukan ya banyak ditemukan hadis-hadis maudhu, hadis-hadis yang yang buatan. Itu kula nyami memang wajib menghindar dari hadis-hadis yang palsu. Ya. Milanipun kadang kula njenengan sami derek ngamalakan hadis yang palsu, ternyata di situ bisa menambah nyuwun sewu ketika dalam beribadah sholat batal sholat ibu. Ngoten nggih. Jadi memang aurat mawon dalam kalangan Imam Syafi'i, Pak, Ashabus Syafi'i niku juga teliti, tidak sembarangan kalimat-kalimat ketika di luar sholat kados wudu enggak ada masalah, Pak. Enggak ada masalah ya. Ayah Imam Ghazali ini mengambil dalil-dalil, mengambil makalah-makalah hadis-hadisipun kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki selalu berdoa itu enggak ada masalah. Tapi ketika di dalam sholat kula sami zikir, zikirnya harus yang aurat yang mu'tabarah. Kalimat-kalimat yang memang di situ dianjurkan atau disunahkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyuwun sewu di antaranipun mbok menawi nggih niki kula njenengan sami sering kula matur nggih ngemutaken ngelingaken. Ketika ada imam membaca fi suhufi Ibrahim wa Musa, boten usah ngucap alaihi salam. Ngoten nggih. Tidak usah membaca alaihi salam. Enggak usah. Kenapa? Satu, alaihi salam, kalimat alaihi salam, ngoten nggih, tidak disunahkan. Ngoten nggih. Enggak ada hadis ketika berhenti di kalimat
napa fi sufi Ibrahim wa Musa jenengan mungel alaihissalam tidak disunahkan. Nah, satu. Yang kedua, sebab kula ngemutaken kados niki sering kula kadang makmum teng Masjid Agung, teng masjid pundi-pundi nggih. Ketika imam maos ghairil maghdubi alaihim waladdallin, makmum tidak usah membaca Rabbi firli, enggak usah. Ngaten nggih. Yang disunahkan Rabbi firli niku imam sing baca Fatihah. Jenengan ketika makmum kenging Rabbi firli ya ketika jenengan maos Fatihah piyambak. Habis imam Fatihah makmum membaca Fatihah. Makmum membaca Fatihah selesai ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Jenengan sebelum amin sunah memang. Kenging maksudipun kenging Rabbi firli wali walidayya walil mukminina amin. Ya. Kenging napa kula bahas niki? Sebab ngeten Pak. Saged mutus Fatihah tiyang sing lagi maos Fatihah. Mbok menawi jenengan Fatihah sareng kali imam. Umpami nggih, kenging mawon nih Pak. Dadi kenging mawon imam Allahu Akbar. Imamnya membaca Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Jenengan maos Bismillahirrahmanirrahim. Kan kacek 3 ayat, 4 ayat kali bismillah ngaten nggih. Otomatis rampungnya di situ ndi, Pak? Di situ imam kan? Imam waladdallin. Makmum nembe iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Saat makmum nembe iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, imame waladdallin. Loh. Ketika kula derek maos Rabbi firli wali walidayya ngaten nggih. Sebabe napa? Krungu imam waladdallin. Niku jenengan Fatihah wajib ngulang malih, Pak. Ngaten nggih, wajib mengulang lagi. Lho kenging napa mengulang lagi? Karena syarat membaca Fatihah, niki syarat membaca Fatihah harus mutasil dari bismillah sampai waladdallin, sampai selesai maksudnya ya. Tidak ada kalimat yang nyela-nyelani di dalam Fatihah bacaannya makmum. Saya ulangi lagi. Syaratnya membaca Fatihah itu sah, khususnya Fatihahnya makmum. Dari Bismillahirrahmanirrahim, imam juga iya betul, juga harus selesai Pak ya. Harus selesai ketika mandek. Nah, ya makanya harus diulang lagi, harus mutasil, enggak mungfasil, ada kalimat terputus, ada kalimat mungfasil itu terputus ya. Nek mutasil nyambung. Mungfasil ada pakai nun ya, mungfasil ing fasola itu putus. Nek mungfasil berarti putus. Ketika putus wajib mengulang Bismillahirrahmanirrahim lagi. Karena enggak netepi syarat membaca Fatihah. Loh kok enggak netepi baca syarat Fatihah? Iya syaratnya kan harus mutasil, nyambung. Enggak ada kalimat. Nah ini nanti Imam Syafi'i begini, kecuali di sela-selani zikir yang muktabaroh. Maknanya muktabaroh apa? Yang dianjurkan oleh Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk doa Allahumma hasibni hisabai yasiro. Ada ya ayat surat Sabihis nggih. Surat Sabihis niku ada inna ila iyabahum summa inna alaihi summa inna alaina hisabahum. Jenengan umpami nggih lagi maos iyyaka na'budu, maos Fatihah tengah-tengah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Imame rampung napa wa inna alaina hisabahum. Mandek temriku kan kula sami disunahkan doa Allahumma hasibni hisabai yasira. Kula ndonga Allahumma hasibni hisabai yasira. Karena mendengar tadi imam tadi membaca ayat tersebut nggih, kula mangke meneruskan enggak apa-apa. Ihdinas siratal mustaqim. Enggak usah mulai bismillahirrahmanirrahim. Jadi intinya begini. Jadi Fatihah syaratnya makmum harus mutasil, boleh
diisi dengan kalimat zikir yang muktabarah, di antaranya amin. Nah ini wow, ini amin tok kenging. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kula makmum. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, imame waladdallin. Kula mungen amin kenging. Sebab amin disunahkan. Bahkan ada hadis, siapa orangnya makmum, aminnya bareng dengan aminnya imam, itu berarti bersama dengan imamnya, dengan aminnya para malaikat. Siapa orang yang aminnya bersama dengan malaikat, otomatis diijabahi. Nah, malah mangke kula wangsul malih disunahkan imam membaca Rabbi fili wal walidayya walil mukminina, mangke supados amine bareng kali imam. Ngoten nggih. Terus yang disunahkan Rabbi fili wal walidayya walil mukminina itu yang membaca Fatihah termasuk watin niku kenging. Tapi nek kula njenengan sami nyuwun sewu lagi Fatihah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, imame fi suhufi Ibrahim wa Musa, lin jenengan mungel alaihi salam. Ya lirian kan alaihi salam. Jenengan wajib ngulang bismillah malih. Ya ngoten nggih. Niki sebab kula sayang kados niki ya niki ilmu nggih. Terus niki menurut mazhab Imam Syafi'i, sebab masih banyak orang yang ya bahasanya napa gitu yang Jawa kadang latah Pak. Kadang anak kiai mubalik umpama ya menyampaikan kepada Nabi Musa, mereka makmumnya kan audien alaihi salam ya. Ketika neng sholat kebiasaan fi sufi Ibrahim wa Musa, makmumnya alaihi salam ya, ngoten kan latah bahasa wong Jawane lah ya. Padahal kula lagi baca Fatihah, maka Fatihahnya wajib ngulang lagi. Nah niku nggih. Lho kok sakit kados mekaten? Iya tadi ya yang saya kaidahnya tadi, syarat membaca Fatihah harus tuntas, muttasil, nyambung dari bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirrahmanirrahim. Enggak boleh disela-selani kalimat, enggak ada pengecualian kecuali kalimat atau zikir yang muktabarah. Nah, termasuk ketika matin illal ladzina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun fama yukadzibuka ba'du biddin alaisallahu bi ahkamil hakimin. Jenengan lagi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mireng imame napa wau alaisallahu bi ahkamil hakimin, bareng imame alaisallahu bi ahkamil hakimin jenengan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, jenengan kenging diisi napa bala wa ana ala dzalika minasyahidin. Jadi ini kan kalimat panjang Pak. Tapi kalimat ini juga dianjurkan oleh Rasulullah, itu diperbolehkan. Begitu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mireng kalimat wau kula njenengan sami nggih langsung ndongaaken apa bala wa ana ala dzalika minasyahidin, maka nerusaken ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin, amin. Niki sela-sela niki nggih dados zikir di dalam wudu enggak ada masalah, Pak. Nah, sebab napa nggih pandangan mazhab kula njenengan sami kados wau nggih. Tetep lah ketika ning salat kedah hati-hati. Kehati-hatian kita ya dengan hadis-hadis yang sahih, minimal hasan ya. Hadis-hadis yang betul-betul hadisipun kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan insyaallah mazhab kula sami Imam Syafi'i sudah teliti Pak. Ya, enggak lepas tadi itu yang disebut syariat ya. Enggak lepas dari napa hadis-hadisipun kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, mudah-mudahan manfaat kangge awak kita sedaya niki napa. Terus ketika kula njenengan sami nyambung kenging napa kula njenengan sami kedah nderek mazhab wau ngaten nggih. Nggih kedah niki wau karena kula njenengan sami Islamipun nggih saking mereka yang mereka sudah bahasanipun terkontaminasi ngoten nggih. Aneka macam ragam buku-buku, kitab, tapi alhamdulillah ternyata yang paling sahih ya mazhab 4 pun tuk Kanjeng Nabi
dan itu diiyakan, maksudnya dimakmumi dening Imam Bukhari lah. Imam Bukhari niku jagone hadis. Ternyata begitu sudah diteliti hadis yang sahih, Imam Bukhari madhabnya Imam Syafi'i radhiyallahu an. Niki kangge nguwataken pendapat utawa istilahipun madhab kula panjenengan sami. Saderengipun kula tutup doa, monggo pilih ada pertanyaan, semonggo kula aturi paringi wekdal 5 menit kangge pertanyaan. Monggo. Ya, ada pertanyaan ketika bermadhab mengacu kepada apa gitu ya. Dados tenggene napa setunggalipun hadisipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada kan istilahnya orang harus punya guru. Hadisnya lupa. Barang siapa yang mengaji tanpa guru adalah wasyaihuhu syaiton. Oke, satu. Yang kedua kita tidak mungkin sholat seperti Kanjeng Nabi ketika tidak lewat jalur itu tadi ya, gerbong kita adalah yang disebut sanad ya. Sanad kita ya dari guru dan guru itu juga enggak mungfasil Pak. Maknanya Pak mutasil. Maka ada hadis yang disebut mungkotek. Hadis mungkotek itu apa? Nyuwun sewu. Kula ora menangi Bung Karno, ora menangi ketemu ngoten nggih. Terus ajeg-ajeg kula sanjang. Qala Bung Karno. Loh, Jaidin mutus sing ndi kok ajeg-ajeg qala Bung Karno ngoten nggih. Niku nanti hadisnya diteliti. Benar apa enggak kalimatnya? Satu. Yang kedua, ketemu enggak Jaidin dengan Bung Karno? Ngoten nggih. Nah, niki berarti melencak. Mestinya kulo nek qala Soeharto isi pantas karena saya bisa mungkin ketemu dengan Pak Harto. Kok melencat qala Bung Karno ngoten nggih. Niku makanya disebut mungkotek. Nah, walaupun hadis mungkotek seperti ini, Pak, ya kan bisa jadi saya menyampaikan dari orang lain tapi saya menghilangkan orang lain. Nah, satu contoh saya menyampaikan yang ngomong qala Bung Karno bapak kula. Oh, tapi kula menghilangkan bapak kula langsung qala Bung Karno. Bisa jadi seperti itu. Nah, hadis juga begitu, Pak. Lah orang menangi Kanjeng Nabi kok ujug-ujug qala Rasulullah. Ngoten nggih. Kan enggak mungkin. Lah, harusnya qala hadatsani telah menceritakan kepada saya. Siapa? Syekhi, guru kula. Siapa namanya? Umpama Zainal Arifin, Kiai Haji Zainal Arifin. Qala Zainal Arifin ngendikane napa? Hadatsani abi. Nceritani ning aku bapak kula. Nah, bapak kula qala abi. Nah, terus sampai Kanjeng Nabi. Nah, pun. Dados niki mutasil. Nah, ketika hadis atau makalah pendapat-pendapat yang mutasil itu tidak menyalahi tidak menyalahi Al-Qur'an dan tidak menyalahi hadisipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, nah ini berpacunya kita kenapa kok harus bermadhab. Tadi ya yang pertama enggak mungkin kita langsung kepada laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah, harus lewat tahapan orang ya. Nah, maka harus teliti yaitu tadi karena memang ya pegangan kita
pemahaman dalam Al-Quran dan hadis itu dipahami oleh para tabi'in dan tabi'in yang pemahaman ini ternyata tidak menyalahi, tidak menyalahi pemahaman isi dari Al-Quran dan hadis. Mila wau kula sanjang pun. Kenging napa kok Imam Bukhari tidak mendirikan madhab? Imam Bukhari itu di bawah Imam Syafi'i, Pak. Imam Syafi'i pun wafat, pun nggak ada, sudah nggak ada, baru mengumpulkan hadis. Nah, yaitu kembalinya tadi ya, perjalanan sirah syariat Islam itu tidak bisa kita pungkiri lewatnya juga tangan-tangan manusia. Nah, contoh ini rada panjang, Pak. Rada panjang ya, jawabannya harus panjang. Wujudnya mushaf itu bukan dari Kanjeng Nabi. Satu ya. Wujudnya mushaf Al-Qur'an yang sekarang kita baca ya, kitabnya Al-Qur'an itu tidak dari Kanjeng Nabi. Dari siapa? Usulan Sayyidina Umar. Itu nanti disebut mushaf Abu Bakar. Abu Bakar pun nggak ada, Sayyidina Umar udah nggak ada, mushafnya ganti lagi, Pak. Sampai sekarang disebut mushaf Utsmani. Nah, dan ini runtutannya. Dan itu diakui sampai sekarang sepakat Al-Quran satu, mushaf Utsmani. Ya. Masalah bacaan bisa aneka macam ragam bacaan, ada sampai tujuh qiraah. Nah, maka disebut qiraatus sab'ah, 7 bacaan. Wadduha walaili idza saja, ngaten nggih niku juga ngalami hadisipun Kanjeng Nabi. Mazhab qiraah niku semenjak Kanjeng Nabi, tapi nanti yang menulis di bawah sahabat. Nah niki mulai tulisan buku niku mulai sahabat. Mulane maka ada pendapat wal kitabatu qaiduhu, ngilmu harus dicatat, niku pendapat Imam Syafi'i. Imam Syafi'i punya pendapat dua. Yang pertama adalah ilmu cukup di hati, nggak usah dicatat. Yang kedua muncul ilmu harus dicatat, kalau nggak dicatat hilang. Makanya mulai Imam Syafi'i ke bawah mulai udah Imam Syafi'i, Imam Maliki Muwatta, mulai kitab sampai Imam Bukhari mengumpulkan hadis. Ampun. Ternyata Imam Bukhari mengumpulkan hadis yang sudah dianggap ashahul kutub ba'dal Quran. Nah, nyuwun sewu, Pak. Ulama niku sepakat sedaya. Ashahul kutub ba'dal Quran as-sahih Bukhari. Maknanya apa itu? Sahihnya kitab setelah Al-Quran. Nah, Al-Quran utuh, Pak. Memang sahabat 4 itu sahabat Utsman ya, itu mengumpulkan orang sahabat-sahabat yang hafid. Enggak ada yang ikhtilaf Al-Quran dari Fatihah sampai Qul a'udzu birabbinas, enggak ada yang ketinggalan, enggak ada yang tambahan. Jadi enggak ada tambahan, enggak ada pengurangan, enggak ada. Niku Al-Quran, makanya ya Quran dan kitab harus kula sami iman. Ketika mengingkari satu ayat, ya berarti mengingkari semuanya, Pak. Ngaten nggih. Niku Al-Quran pun. Yang kedua, napa kula ulangi malih. Pun. Jadi ashahul kutub sahihul Bukhari. Ya. Kenging napa kok sampai Imam Bukhari ngeten, Pak. Luruh kitab, luruh hadis siji mawon, Pak. Wong itu ahli bodoni, mundur, Pak. Ora ditulis. Mboten ditulis. Napa malih ngapusi kali menungsa, Pak. Ngapusi kali hewan mawon, Imam Bukhari mundur. Dadi enten terkenal teng Suradadi enten ulama ahli hadis. Imam Bukhari marani, Pak. Barang marani ketemu di umai si fulan, ulama ahli hadis sing terkenal niki. Oh, nika pundi nika madhepe mriki. Begitu pun semerep, oh niki tiyange kados e. Ngaten nggih. Lah niku ning riwayat hadisipun Imam Bukhari. Napa nggih? Tiyang niku nyuwun sewu memberi makan kepada ayam. Ker ngaten nggih. Dadi ayam kan marane, Pak. Dibalangi napa? Jagung apa beras, ayamnya kan mendekat. Begitu mendekat ditangkap. Jik. Tiang niki bodoni napa mboten, Pak? Wong ker mestinya kan memberi makan. Jeblone barang ayamnya marani ditangkap.
dianggap bodoni, Pak. Masa ahli hadis seperti ini ahli bodoni, ngoten nggih, ahli ngapusi. Wong miki ngundang ayam dinain panganan bareng wis merek durung notol wis dicekel. Berarti kan nain ayam, nain panganan kan bodoni, Pak, ngapusi. Wangsul, Pak, Imam Bukhari wangsul. Enggak mau belajar hadis seperti itu. Ngali ngapusi Kak. Niku sampai semonten mulanipun ulama sepakat ashahul kutub Imam Bukhari. Ampun, ulama siapa aja yang ngawase Imam Bukhari kabeh, Pak. Ampun. Pertanyaan kula njenengan sami, Imam Bukhari kitabnya Shahihul Bukhari, sahih-sahihnya kitab, sahih-sahihnya hadisipun Kanjeng Nabi. Kenging napa kok bermadzhab Imam Syafi'i? Ngaten nggih. Pertanyaan kula sami, kenging napa kok bermadzhab? Padahal dia mengumpulkan hadis paling sahih pun. Ya karena itu tadi. Saya belajar dari si fulan belajar dari Imam Syafi'i. Ngaten nggih. Ternyata Imam Syafi'i dan Imam Bukhari ya juga hafal kitab Muwatta, Pak. Kitab Imam Maliki, gurune Imam Syafi'i. Ya, ngaten nggih. Sing wau duwe pendapat Imam Maliki harus seluruhnya, membasuh kepala harus seluruhnya, Imam Syafi'i cukup sebagian. Loh kok pandangan Imam Bukhari yang punya hadis ashahul kutub ba'dal Quran kok mengikuti Imam Syafi'i? Nah, pertanyaan kita itu ya. Jadi yaitu tadi, ternyata memang ada setunggalipun hadis mana haitukum anhu fajtanibu wa ma nahakum wa ma amartukum bihi fastata'tum wa ma amartukum bi minhu fa'tu minhu mastata'tum. Bahasanya ngeten. Apa yang saya cegah, apa yang saya larang, berhentilah, jauhilah. Satu, ya, ketika yang dilarang, hentikan. Yang kedua, apa yang saya perintah, lakukanlah semampune jenengan. Semampune, tidak semestinya. Bon. Hadis ini, Pak, membuat kita tuh ringan, enteng. Berarti kita yang penting sudah Al-Quran, terus hadis cukup. Ya betul. Tapi orang itu akan bisa menjadi orang yang idealis ketika mencari yang sempurna dulu. Nah, kesempurnaan itu harus tercatat. Nah, mulanipun nyuwun sewu, mulai pembukuan ilmu tauhid, ilmu tajwid, ilmu nahwu, ilmu syaraf niku kan di bawah tabiin, Pak. Nah, termasuk nyuwun sing maringi harokat. Jadi bahasanya ngeten. Sesuatu yang tidak ada larangan dalam hadis, dalam Quran, enggak ada masalah. Enggak ada masalah. Yang penting tidak ada larangan. Suatu contoh, apakah membuat rumusan, rukun wudu harus begini, dan membuat rukun wudu ini kan ijtihad Imam Syafi'i. Rukun wudu satu harus niat. Ijtihadnya apa? Istimbat. Ijtihad itu bersungguh-sungguhnya lewatnya apa? Disebut istimbat, Pak. Al-Quran enggak ada. Cukup faghsilu, langsung basuh. Yang kedua, cari hadis. Hadis ada. Innamal a'malu binniyat. Memasukkan rukun wudu lewat niat. Dan seterusnya. Nah, itu. Jadi untuk menjawab pertanyaan tersebut, ya jawabannya pun kenapa nggih, untuk menggugah, memotivasi kita kenapa kita harus bermadzhab, karena yang menerima ilmu yang lebih dekat dengan Kanjeng Nabi Agung Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam sekaligus dibukukan itu para madzhab itu. Nah, sekarang nggak mungkin buat madzhab, karena apa? Jangkauannya jauh sekali. Jadi ketika kula sami gadah guru lebih dari 30 guru, 30 syekh ngaten nggih. Jadi enggak mungkin kula sami langsung Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki pun kebantasan mangke sambung malih mawon. Nggih, di antaranipun sementara jawabanipun kita mengacu kepada mangke dawuhipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada kalimat ini juga, Pak.
alaikum bisunnati wa sunnati khulafai rasyidin. Dan 4 mazhab ini tidak menyalahi dari khulafai rasyidin. Nah, tenang ya. Jadi ikutilah sunahku. Niku Kanjeng Nabi berarti kan ridho. Ikutilah sunahku. 1, wa sunnati khulafai rasyidin, dan ikutilah sunah-sunah para sahabat. Nah, maka muncul dalam pandangan Ahlussunnah wal Jamaah nanti muncul ilmu yang disebut qiyas. Enggak cuma Quran dan hadis, tapi harus ada qiyas, ada ijma, ada sepakat ya. Ketika mengumpulkan hadis-hadis seperti itu, terus kita mengikuti, ya kan nggak ada kesalahan bagi kita. Saya ikut ini karena ini punya dalil, dan dalilnya diakui muktabarah, dalam arti sahih. Berarti nggak ada kesalahan bagi kita. Itu di antaranya itu. Nah, terus yang kedua mengacu kepada tadi ya, campur aduknya pendapat satu dengan pendapat yang lain. Nyuwun sewu, wudunya pakai Imam Syafi'i, cara membatalkan wudu Imam Maliki, ya nggak boleh tuh. Nah, maka kita harus mengikuti salah satu. Ikut salah satu cukup, itu yang disebut bermadhab. Nah, walaupun nanti diperbolehkan intikal. Intikal itu suatu saat kita pindah madhab boleh. Jadi diakui semua ya. Madhab itu diakui oleh para ulama Ahlussunnah wal Jamaah. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karim ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammadin sahibil busyra salatan tubasyiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadza ila yaumil akhirah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una wa khudh bi aidina ila ma fihi ridhaka ya Allah, wasluk bina sabila hudaka wa taqwaka ya rabbal alamin. Allahumma ftah alaina futuhal arifin. Allahumma ja'alna minal ulama ila amilin. Allahumma faqihna fiddin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Nyuwun agung nyuwun pangapunten wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.